Khona isisho esike sishiwo kuthiwe, "Your future is in your hands." Isuse manje esandleni sakho. Kuthiwa, "Your future is in your hands." I-wrong i-future yakho uma isesandleni sakho. Ukhona ongakuphathela yona kangcono. Noma isesandleni sakho, uzobuya idedele wena, uzobuya iyeke ngoba izobuya ikusinde, ubona ngathi akwenzeki. Uzobuya ikwenze ngoba nazo lezi zinto uthi usufundile, sewungathi ungcono kusala umlenze, bese uthi, "Hayi, ngeke ngisakwazi ukubuya." No, thatha impilo yakho, thatha i-future yakho, uthi, "I trust in the Lord." Hawu bakithi, nikhona kodwa bathandekayo? Uthi, "Ngiyamethemba uJehova ngayo yonke inhliziyo yami. Angisezucabanga izinto ezake zangehlela ngonyaka odlule, noma ngake ngasala nomlenze, hayi kulo nyaka, noma ngake kwathiwa khona into engeke senzeke, kodwa hayi kulo nyaka." Awuthi ngithi mina, noma kini bathi bafunda bangagraduate, uthi, "Hayi mina, ngoba mina kunoNkulunkulu phambi kwami."